Trí, dó, híon, náid, bew. Tí roimh seo bríon arís ag léamh na nuachta as Meiriceáineamh déardaoin an cheathrú lá fichiid mí bhean fómhair 2015. Níl mórán ama agam miniamh chun an nuachta léamh mar sin ní bhuaich sibh na mór scéalta. Scéal mór I bhíre híon tá gá mhórscéal as ceantar nuamhrach inniamh. Ceann I bhíre híon an Pápa, weil I ndáiríre bhí sé Washington agus muna bhfuil dul móram tá sé go déanamh Philadelphia dús agus an sin nuamhrach béidir. Tá an ní fios go bhailech, ní fios domsa cibé cén fá go bhfuil an pápas na Stáit Aontaithe. Ní hiad na Stáit Aontaithe, ní hé na Stáit Aontaithe an tír is mó Caitlicí domhan, agus go deimhin ní hé na Stáit Aontaithe an tír is mó cleachtais do Caitlicí. Ach tá sé an seo agus os rud é go bhfuil sé an seo tá an chuid béime á leagan bhí pápóla margheall na Stáit Aontaithe agus an ról láidir lárnach agus an táige tír sin an domhan. Tá an Pápa ag leagan béime rudaí mar athrú timpeallachta inimirce agus buachtanas agus is cosúil go bhfuil a heachtarácht ag bhogadh ó réimse na tréadúlachta go réimse na políochta. Ar nó tá an Pápa Pronsis ag fánacht amach ó fad agus is féidir leis ó políocht na hachranachta. Chug mé faoi deara inné nach bhfuil Fox an stáisiún telefíse Fox ag fánacht amach ó nachran agus tá siad san ag gríosa na políteoirí crackhailte netí dheis fáilte fuair ara roimhe. Bhaí an Pápa ag tuairte óráide os cóheisiún de chuid na cógála agus I teannaid inniamh agus is dócha go bhfuil chuid mhaid in scéal seo ag teacht an réamh feidhmhíocht. Scéal I bhíre dó níl mór an le rá agam faoi ach bháin go bhfuil pobal mhórcheantar nuamhrach ag imrón margheall ar bhás Yogi Berra. Bhí sé 9 bliana d'aois agus I cónaí in Montclair bhéal doras feadhmhaid go dtí go neacha sé go teach altramis
in West Caldwell. Bhí baint mhór aige le Montclair State University agus bhí muséumann sin tiomnatha dó agus ba chosúil gur thug sé an chuid dearagid don ollscoil sin. Bhí sin nócha bliana d'aois. Ar nó an cháil bhómhíar nó mar imleor dhíorchlife don na Yankees. Ci gur hit sé amach leo ó na nóchadí sílim go dtí 2013 nó mar sin nuair a tháinig riint de lucht bhainisteocht na Yankees siar go New Jersey chun siocháin dhéana leis. So sníad na scéalta áitiúla. Mar sé tá níos mó síma agamsa i scéal Volkswagen. Tá scéal amháin ag díriú áirde ar a gaoth in bhfuil an scáill seo ag teimhliú deachlú na Gearmáine thar lear. Bhí an Gearmáin tar éis obair anmhór a dhéanamh ó dhearr an daracha go damhandúach a thuispáint iad féin chur chun cinn mar dhaoine cliste, síocháanta, cóhaibreacha agus tharaon rud eile ionric. Agus tá an scáill seo ag stréis an feachtas sin a chur siar bliana slite áireide dearchain. Ní hé gur dearnú cáilís ach is sé an chuí rianúil dearnú an cáilís sin atá chur iontais ar dhaoine. Níontach duine cinnte seo dhéanamh de theisme. Ní hé gur scríomh chláirtheoir éigin coppla líne breise cóid de theisme chuir feras scéalgáis an na mótar ó bhaith. Is léir gur dearnú taide ar conas a dhéantar scrúdú timpeallachta ar cháir agus cé mar a bhreaanaíonn an chár, céir a dhéanann an chár i rith an scrúda sin ionas go bhfeitach na cháir, ionas go bhfeitaí cóid a scríomh a héiceach ag an nóiméad sin go raibh scrúdú scéalgáis siúil agus an feras timpeallachta a chur i gcobaid. Níontach sé seo teacht ag níos measa don Gearmáin. De réir chéile go cháidithe na bhlianta beag anuas, tá an Gearmáin ag ghlacha dá ainion féin is chosúil forlámhas ar an Eorp, ar an Aontas Eorpach. Go cinnte an Gearmáin ag gceannas i gcuid mhaid in na réimsí is tírenas do háirithe é. Agus leis an ní cheart an forlámhas a rás dócha, ní tá
cíal bhreise sin nachhfuil mé gur thuirt le fis. Ach ceannas go cínte agus leis an gceannas seo hín gearmán ag sciole na ddíorthas san Aontas Eorpach nach rá sásta chláid le rialachaí timpeallachta agus a tuairte gearra teang go donna tíortha sin nach rá sásta ghlacha le ceadán áirithe dídeanathe gan leiscil. Bhí an ghearmáin ag á chur féin cín mar hír tísúil agus tír a bhí sásta ghlacha le dídeanathe aineann go raibh tíre eile ag luiche ó na dídeanathe céanna a ghlacha. Bhí fealsúnacht féin íbortha úlaíochta agus cirte ceannasaíochta go fairsin sa ghearmáin agus go tuban tá gachrad pléasca san éirinis. Tá an scanal seo sa réis an ghearmáin a chratha go corp lár an chraí. Ní scéal míghníomh amháin é seo ina bhfuil téad cínt nuachtathe ach scéal chuimseach bhainteach le téadreacht rianúil bhain ilíoch cathe go raibh is ag Martin Vinteachán príomhfeidhmeannach an chomhlachta céir de bhí ar siúl. Agus go cinnte tá de chlú na Gearmáinithe teimhlethe go dona i ní an scanal seo. Is dócha go raibh sé dá hachanta go mbeadh ar an uasal Vinteachán seasa ar thaobh agus an phríomhfeidhmeannach do thuairt suas. Bhí a chomhlacht mar a deireadh ar bhain rianúil ag cealgú rialóirí i dtaobh scéalgáis as na chár seo. Ní fisanis cén tarú a thiocas ar an ghearmáin mar ceann scríbe agus ofrálaí deisinaí de dídeanathe. Chódan na céanna tá an ghearmáin chuirse in áit sách citach. Bhí cruinniú molaí mí monolog báras ina rá an ghearmáin chun í féin a chur chun tosaí mar a chur chun cín mar thosaí sa domhan hir i dtaobh cumhacht tionsclaíoch agus timpeallacht. Tá an
feachtas sin is midiríon is. I níos seo ceannairí na Gearmáine ag strachailt iad féin a chur chomhfad agus is féidir leon scanal agus an dumáiste de thionscail na Nuachtáin a bhuailú chomhfad agus is féidir. Tá ceann as gach 7 post sa Gearmáin ceann goilte le tógáil cár. Bhainneann an scéal seo leis timpeallacht chomh le séitéireacht. Tá dumáiste donna déanta do Volkswagen mar chomhlacht dhéanann gníomh in aghaidh na nascúcháin sceitte agus mhaithe leis an domhan ó thaobh gás ceappa teasa sin iad na gás a dhéanann steach glunne den domhan. Agus is cosúil go raibh na cár seo ag cearcha méid slán na scéalaí níos mó ná an méid ceadathe. Ní inéar bhaile a fust a hábhail. Dhearbhí sé, theas sé nach raibh baint ag féin leis na mí gníomhartha seo ach is deacair sin is réadúint nuair a bhreanaíonn tú chomh agus a bhí an séitéireacht seo. Labhair mé faoin fápa, labhair mé faoi Yogi-Berra, labhair mé faoi scanal na Gearmáine agus máitín bhínta chun. Níl ach scéal amháin eile bhainteach an turas seo le ISIS sa Síria. Tá fearr benam Gregory chur ag tuairt le fios ó Central Command go bhfuiltear ag tuairt tuairiscí ó héatar chogaí na Síria atá róthairngtach sé sin ródhearfach nuair in áiríre nach bhfuil mór an bua le feiceáil sa choga in aghaidh ISIS. Well, sin iad na scéalta móra. Tá sé na ór ceartanis thar seachtain amháin tá na aimsreaithe chomhtapa sin gur féidir é eiceáil sna duilleoga. Ach fós féin tá spéir deas gurm againn agus is féidir dul ag rith rinne mis ar maidin in tíléine le muincilí geara. So tá an táilín go fóil, tá sé an cearú láfichiid mí bhean fórnis. Agus sin deire na nuachta don láineamh. Ghaoin lá 10 oribh go léir go dtí go bhfeiceann muid i chéile arís agus go díobh díobh